ma arvan, et minu elus on palju toimunud ja juhtunud, et ma üldse jõuaks sinna punkti. Ja ma arvan, et kui neid negatiivseid asju eelnevalt, mis minuga on toimunud, ei oleks olnud, ma ei oleks siiani jõudnud. That's hella deep. I know, see on nii deep lihtsalt. Aga see on aus vastus selles mõttes, et kui ma juba ennast nii palju avasin ja nii aus olen teistega ja iseendaga läbi selle laulu, siis ma arvan, et ma pean mingil määral ka selle tagamaid natukene avama. Queen of My Own on tõesti selline minu enda kestast välja tulemise laul. Kui me läksime Queen of My Owni kirjutama, siis oi, kui närvis ma olin. Ma olin nii närvis. All In ei olnud veel välja tulnudki. Nii et seda on hästi veider tagasi mõelda, sest see oli nii tükk aega tagasi juba. Nice, I like it. When it's coming out? 10th of May. Okay. So, more songs Yeah. for you. Do you have like the next one already? No. Selle laulu kirjutamise juures oligi see, et ma pidin endaga aus olema. Ja ennast avama. See kõlab nii tiibilt, see tegelikult ei ole üldse nii tiip. Võib-olla on. Aga see oligi see, et ma pidin endaga aus olema, ennast avama, sest ma tahtsin kirjutada midagi, mis mulle päriselt korda läheb. Never ever been to the movies alone, 'cause I've been afraid to. Never ever been to the movies alone, 'cause I've been afraid to. Love it! Sounds great. Sounds great! Okay, Ah, so good. I always feel safe when I'm in a group. Woo! Sounds good! It was the first line! What the First time is always like so unsure. You're like, am I doing this correct? It will be such a... I always feel safe when I'm in. Love it. See all those judgmental eyes. I think that's good. Hey. Okay. A picture in my mind. Oh! But now I have to finally let you go to improve my soul. I can do this on my own. What the f? What? It's fucking good! So you're gonna just do the whole thing in one take. Whoa, I love the... I told you. I told you! I love the picture in my mind that you did. Yeah. Just do Yeah, it it your comes way. like natural. Yeah. Just Just do a couple more so we can maybe have doubles there. Kõige keerulisem asi, mida ma siiamaani väga ei taha teha, on ad-libs. See on ad-libs üldse. See on see, et kui laul on põhimõtteliselt otsast lõpuni demoviisis valmis ja siis sa kuulad seda otsast peale ja siis sa laulad erinevaid meloodiaid, erinevaid häälikuid sinna peale, erinevaid sõnu, võib-olla kordusi. I'm like, hey, put it on, I'm gonna sing something, and I sing something terrible. But there's just some good parts, and then we just pick them. yeah, but the difficult part is that nothing comes out of my mouth. I'm like, Okay. nothing. Well, we will figure out Yeah. the ad-libs here too. Metal eyes were in my head all alone. Now I'm bringing down those walls that I built on my own. All the judgmental eyes were in my head all alone. Now I'm bringing down those walls that I built on my own. Yes. Ja mul on hea meel, et mu ümber olid inimesed, kes said aru sellest, mida ma tundsin. Ja Marti eelkõige, kes siis tegelikult teab mind kõikidest inimestest kõige paremini, kes oskas ka ennast minu olukorda panna seda hetkel. Mingil määral seda oli tegelikult lihtne kirjutada. Ma tean, seda oli raske kirjutada, sest ma pidin ennast avama, aga teisest otsast see on selline asi, mis mulle endale korda läheb. Ehk siis need sõnad ja kõik tulid tegelikult lihtsamalt, kui ma arvata oskasin. Oh man! Dream team, ladies and gentlemen. This is so good. Thank you so much. It's so good. It was so much fun. Yeah.
Oh man. kui meil demo valmis oli ja me teadsime, et me tahame sellega edasi liikuda, siis ilmselgelt sa ei saa, või no mina tundsin, et ma ei saanud anda endast seda 1%, kui me seda demo salvestasime, sest et eesmärk oli see laul ära kirjutada, mitte ideaalselt sisse laulda sellel hetkel. Ja selleks, et mina ise oleksin sellega 101% rahul, me pidime uuesti minema stuudiosse tagasi. Ja ma läksin sinna üksinda. Martit ei olnud seekord kaasas, kui Mart on iga kord minuga kaasas. Et see oli jälle kuidagi, ma tundsin, et no näed, õige laul, jälle lähen teen midagi esimest kord üksinda. Läksin esimest kord üksinda Soome. See võib-olla teiste jaoks on hästi selline lihtne asi. Ja noh, mis mõttes ikka lähed laeva peale, lähed Soome stuudiosse, aga see, kui ma pean üksinda midagi tegema, siis see oli ikka natuke hirmus. Kui ma päris aus olen, siis ma ei mäleta seda viimast korda, kui ma kuulsin seda viimast versiooni. Ma ei tea, miks, aga mul ei ole see hetkel üldse meeles. Martin, saad aru? Sa ei saa laulda kaasa mulle kõrva, ma tahan kuulata praegu esimene kord, järgmine kord jääme me laulame mõlemad kaasa, ma tahan praegu kuulata. Ma olen nii suke, mul on vaja kuulata kõik kohad korralikult üle, enne kui ma saan fulli olla mingi wow! Mida muu? Mida muu? Kas sa kuulsid seda? Kuula seda kõrget nagu, kui see tuleb pärast seda vaheosa. Now I'm bringing down those walls that I built on my own. All the judgmental eyes were in my head all alone. Now I'm bringing down those walls that I built on my own. Now Did you hear that? No. We did it. Rohkem naabrit kiusab. Ma tahan oma kiirnõude nendes. Aga high five to me, I did not cry. I did not cry this time. Strong independent ass bitch. I can do this on my own without crying. Isegi kui inimestele ei meeldi, siis ma hakkan suutma. Mul on hea meel, ma olen midagi saavutanud sinuga koos tegelikult, see on nii tore. Ma tundsin, ma olen seda eelnevalt maininud päris mitu korda, aga ma tundsin, et see on see laul, millega ma saan enda kestast välja tulla ja tegelikult näidata ka enda mingil määral naiselikumat poolt. Et ma kannan küll alati igapäevaselt dressipükse ja kõike muud, aga mulle meeldib katsetada meigiga, mulle meeldib katsetada soengutega. See on, mul on alati selline mingil määral naiselik pool alati minus olemas olnud ja mul on hea meel, et ma sain selle lauluga tuua siis selle rohkem esile. Et ma tean, paljud inimesed ütlesid, et nad ei tunne mind ära selle pildi peal, aga mul on mingil määral hea meel. Et kuidas ma nüüd ütlen seda? See on nii keeruline rääkida sellest, ma ei tea miks. Cut, sorry. Ei, it's okay. Siis mõtleme natuke tagasi, nagu mis on nagu kui me mõtleme selle visuaalide peale, et nagu kus kurdi kohas see kurikas tuli? See oli nii hea küsimus praegu. See kurikas, me mõtlesime, kuidas me saaksime seda power elementi ja seda tuua siis pildil edasi kanda. Ja kuna seal laulus konkreetselt räägib sellest, et ma ehitan enda ümber seinad ja tõmban need maha, siis me mõtlesime, et ma ei hakka mingi kuvaldaga seal olema. Et miks mitte tuua selline ära plingitud kurikas siis sinna mängu, mis on selline mitte võimu element, aga ongi selline minu enda tugevuse näitamise element. Et see oli see, mille me tahtsime sinna juurde tuua. Et see kurikas oli omaette projekt, 5 tundi. Vist oli 5 tundi, kui mitte rohkem, võttis see aega. Ai, ja ma panin otse kuumaliimi sisse enda sõrme. Ei ole hullu, ma ei tunne enam valu. Pärast 4 tundi. See on nagu sama raske. Sama pikalt läks nagu tema valmimisega, noh. Jah. Hea võrdlus. Holy Mingil määral alati see reliisi nädal, nagu nädal enne, kui laul välja tuleb.
ja siis 1-2 pärast seda on hästi hägune. Sellepärast, et alati nii palju kogu aeg toimub ja ma ei jõua päris täpselt, ei jõua kõik mulle kohale. Mis just sellel hetkel tehakse, eriti, et selle reliisiga tuli siis see muusikaauhindade element juurde. Oh my god, tule või. Oh wow. Ma pean liikumas refi ajal. Ma pean liikuma. Oh wow. Aga mis natukene seda errorit juurde sinna tekitas, oli see, et meil oli muusikavideo filmimine esmaspäeval ja muusikaauhinnad olid reedel. Samm jääb samaks, aga lihtsalt kehaga. Vaatad äkiliselt paremale. Seal oli kusagil 2 kraadi ja mul ei olnud väga palju riidet seljas. Ja ma olin seal kusagil kella 1 kuni 10 õhtul sellises vahvas hangaaris. Nii et mul oli kogu aeg mantra, ei jää haigeks. Palun, et ma ei jääks haigeks. Ma on 8, me jõudsime siia mingi 1:30. Ma olen terve päev olnud selle lühikeste pükstega, vaata. Päris külm on. Ütleb ausalt ära, päris külm on. Ma nagu... Ikka enne ma lõkendasin ikka niimoodi, et ma ei saanud lõkendamist lõpetada. Nagu niimoodi. Nuke päeva otsust mul just täna. Et siis ketsid on Nike esinduskauplustest. Sokid ka Pleede Sydney kinkis selle mulle sünnipäevaks. Ja jope on tagurpidi seljas, sest et fashion. Ja see on Marti oma ja samamoodi Nike esinduskauplustest. Pats ei ole minu oma. I wish. Stopp, väga hea, stopp. Hakkab ekstraid filmi, kus nad on siis. Lõuna, aitäh kõigile. Ma plaksutas seda, ma ei tunne väga. Mingil määral, kui sa esimest korda laule esitad, see on tavaliselt kusagil raadios, selline akustiline live või siis ongi backtrackiga. Aga see, et sa esimest korda esitad laulu nii suure publiku ees, ma tunnen millegi pärast, et see on kõige kriitilisem publik, kelle ees ma kunagi esineda võiksin. Pamperi ajal lähed välja, kui pamper lõpuks räägid. Ja meie hakkame peale minema nüüd. Sest ma ei tea miks, aga mul on selline tunne, et teised muusikud võib-olla kritiseerivad või ütleme nii, judge'ivad kõige rohkem. Ja mitte seda nagu halvaga mõeldes, vaid lihtsalt see on see pinge, mis ma ise endale peale panen. Ma ei võta kunagi teisi muusikuid kui konkurentidena, ma võtan neid kui kolleegidena. Ja eriti arvestades seda, et kui ma seal lava peal olin ja ma nägin kõiki neid teisi Eesti muusikuid seal saalis, siis mul oli kuidagi selline väikse tüdruku tunne tuli sisse, sellepärast, et need on inimesed, keda ma olen nii kaua jälginud ja nii kaua kaasa elanud ja nende muusikat kuulanud, et see, et ma saan nende ees seal esineda Saku Suurhallis. See ei ole mul ikka veel kohale jõudnud, kui ma päris osalen. Sa oled nii tore boyfriend, ausalt, sa oled nagu nii supportive. Ära rutama, ma saan mõtla, mul on maa hormones. Ja ma ei arvanud see hetk, et ma hakkan nutma, kui ma sealt alla tulen, ma mõtlesin, et okei, mul on kõik tehtud, ma olen õnnelik, aga seda ma ei osanud mitte kunagi oodata. Ja see, et me seisime seal tantsijatega, me ei liikunud isegi ära, me lihtsalt seisime seal helipuldi juures ja siis olime nagu 12-aastased tüdruk, mingi we did it. Seda ma ei osanud arvata ja mul on nii hea meel, et mul olid tegelikult ka nii toredad tantsijad minu kõrval. Ma arvan, ma ei oleks tundnud ennast nii enesekindlalt laval, kui mul oleks neid olnud. Sest et ka proovides ja kõikidest nendest läbi minnes nagu eelnevalt ma ei ole liikunud kunagi laval. Ma olen lihtsalt seisnud seal oma mikrofoni jalaga ja sealt kinni hoidnud. Mida rohkem aeg edasi läheb, seda rohkem ma tegelikult tean, et muusika on see, mida ma teha tahan. Ma ei ole kunagi öelnud, et ma tahan lauljaks saada. Sest et minu arust laulja ei ole amet. See on äärmiselt ebastabiilne töö, mida tegelikult teha.
aga samas mul on nii suur kirg selle vastu, et ma tunnen, et praegu see on see, millega ma ainsana tegeleda tahaks. Nagu lukustage mind stuudiosse aastaks ajaks ja ma olen õnnelik. Kõige esimene breakdown, mis mul meeles on, oli, kui ma olin, kas ma olin 4. või 5. ja ma esinesin Soome solos ja mul oli päeva 7. esinemine.